Konsellu Imprensa asina nota entendimentu ho SERVE-IP, hodi hametin liberdade imprensa no liberdade espresaun iha rai-laran. Serimónia asina nota entendimentu ne'e realiza iha salaun Konsellu Imprensa, Kintal Boot, Dili, segunda-feira, loron 10 fulan Fevereiru, tinan 2025. Diretór Ezekutivu Servisu ba Rejistu no Verifikasaun Emprezariál, Institutu Públiku SERVE-IP, Flávio Soares, agradese tanba instituisaun rua, SERVE-IP ho Konsellu Imprensa, asina nota entendimentu. Fiar katak sei fó benefísiu di'ak ba instituisaun rua ne'e, tanba bazeia ba Dekretu-Lei 83/2022, ne'ebé dehan lisensa ba atividade ekonómiku através SERVE-IP. Liuliu ba timoroan sira ne'ebé hakarak investe iha área komunikasaun sosiál, tenke bá uluk iha Konsellu Imprensa, depois haree tuir duni kritériu ne'ebé iha ka lae, wainhira prenxe kritériu, maka bele bá rejistu lisensa negósiu iha SERVE-IP. Em primeiro lugar, agradese ba Maromak tanba instituisaun rua, SERVE-IP ho Konsellu Imprensa, parte tékniku, halo esforsu maka'as kuaze tempu besik tama fulan neen nia laran. Ha'u husi inísiu mandatu hanesan diretór ezekutivu SERVE-IP, liu fulan ida ho balu de'it, ha'u rasik simu delegasaun ida, diretór ezekutivu husi Konsellu Imprensa ho ekipa, marka prezensa iha gabinete diretór ezekutivu SERVE-IP nian, hodi ko'alia hela kona-ba ohin ita hakat mai atu asina memorandu ne'ebé mak ohin ita sei realiza. Ha'u fiar katak ho parte tékniku sira ho jurídiku parte rua nian, haree hotu ona katak sei lori benefísiu di'ak liuliu ba iha Konsellu Imprensa ho SERVE-IP hotu. Nakait ba servisu SERVE-IP nian, bazeia ba Dekretu-Lei 83/2023, hatete momoos ona ne'ebá katak SERVE-IP apenas rejistu, ida be fó lisensa ne'e mak sektorál sira. Ha'u fó ezemplu de'it, ida maka maluk timoroan sira hotu-hotu ne'ebé maka hakarak investe ba iha aban rua ba harii imprensa ida karik, hakarak ka lakohi, nia tenke mai uluk iha Konsellu Imprensa, hodi haree katak nia bele tuir kritéria ou lae, maka depois hakat ba iha SERVE-IP hodi fó rejistu ne'ebá. Se Konsellu Imprensa la admite, SERVE-IP mós labele halo buat ida. Haree ida-ne'e mak ha'u bele atu hatete ho intensaun ida ke ohin ita atu hakat mai iha asina memorandu ida ke Konsellu Imprensa SERVE-IP. Ita hotu hatene, dala barak iha Dekretu-Lei 83/2022 mós iha kompeténsia lubuk ida ke iha ministériu sira ka sektorál sira, ida-idak ho ninia kompeténsia própria, i ohin parte SERVE-IP ho Konsellu Imprensa atu dehan katak memorandu ne'e nia intensaun atu halai ba iha. Ho kestaun nia natureza hosi akordu ida-ne'e ka ou memorandu ida-ne'e maka bazeia ba Dekretu-Lei 83/2022, ne'ebé mak kompeténsia tomak be aban rua hodi regulariza ba iha imprensa sira, maka Konsellu Imprensa rasik maka hanesan na'in hodi atu bele aprova ou lae para SERVE-IP ne'e apenas rejistu. Enkuantu Prezidente Konsellu Imprensa, Otélio Ote, hatete, ho asina nota entendimentu ho SERVE-IP ne'e marka istória ida tan iha Konsellu Imprensa. Konsellu Imprensa mós agradese tebes ba SERVE-IP ne'ebé koopera di'ak tebes hodi realiza Memorandum of Understanding ida-ne'e, maibé diskusaun kona-ba kooperasaun ne'e halo antes ona dezde inísiu wainhira hahú ninia mandatu iha tinan 2021. Portantu, Konsellu Imprensa nu'udar órgaun reguladór ne'ebé tau duni atensaun ba meius komunikasaun sosiál no órgaun komunikasaun sosiál sira hotu ne'ebé eziste iha rai-laran. Ita bele marka istória ida tan iha Konsellu Imprensa, dala ida-ne'e ita sei ho SERVE. I ohin mós loron istóriku tanba ita asina Memorandum of Understanding ida-ne'e, iha momentu ne'ebé Konsellu Imprensa liuliu ekipa ida agora remata nia mandatu iha loron ohin, dia 10 de fevereiro de 2025. Maibé ami seidauk hamriik ne'e tanba to'o agora Parlamentu Nasionál seidauk hili membru Konsellu Imprensa foun rua, ne'ebé loloos tenke hetan tomada pose iha semana ida liubá, para ohin ita bele retoma fali responsabilidade ba ekipa plenária foun. Ami agradese tebes ba SERVE, ne'ebé koopera di'ak tebes hodi realiza Memorandum of Understanding ne'e. Diskusaun kona-ba kooperasaun ne'e ami halo tiha ona dezde inísiu, kuandu ami hahú mandatu iha 2021. Maibé tanba ida-idak nia servisu, ida-idak nia kompeténsia, ita ne'e bele konsege realiza loron ohin. Konsellu Imprensa na STL nu'udar órgaun reguladór, nu'udar órgaun reguladór, ami tau atensaun duni ba meius komunikasaun sosiál, órgaun komunikasaun sosiál sira. Ami-nia kompeténsia ida mak halo baze de dadus ba órgaun komunikasaun sosiál sira. Entaun, ita-nia memorandum de understanding ne'e sei lori ita haforsa liután servisu ida baze de dadus ba Konsellu de Imprensa. Ami durante ne'e loke oportunidade ba meius komunikasaun sosiál sira, órgaun komunikasaun sira, atu rejistu iha ne'e. Rekizitu sira importante, mak ami tenke hatene kona-ba estatutu kompañia, ami tenke hatene lisensa atividade, prosesu, depois bele fasilita ami hodi halo rejistu. Reportajen Senhorinha Pereira, Carlito de Jesus, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.